Anando Bazar Region YBA ching yo tuithei yagmo khe ye tini yo Setu Para hing yagnaima wo skang phuh wo YBA aro wo committee tongmo, abo no mthoih tre brouh no kta khe abo mthoh wo khohsoing ye kta khe songslái phimo. Maming khe abo brang ni borsi, brang ni jora pai ye thanngmo ni baoh panda wo tre kta khe ye abo skang phuh wo tongmo no aro brouh tre president secretary tuiphang houhgra abo no slái yagmo ni khupor se nang raisa chini paitha jora nai ye tong di. Mam khe somoi jo wo khe bodei khe brang tuithei ye tongmo rao YBA rao taoh jora wo. 2018 ni pore obo kaisa platform permanent protek bosor no obo chini ama songrongma no twiwi obo festival khlai ou. Obo no chini society ni kaisa platform backbone. Bono rwgwi no chini cultural, Podripur traditional cultural no chwng focus khainani, publish khainani, upgrade khainani o platform ni bisingtwi no. Aboni bagwi ang puila bo hambai yapharo chini president, chini uncle Birendra Reang, tei Kasko, chini uncle Khobar Reang, tei phai sokpaijak chini chairman, chini uncle Biswaram Reang, Bru Songrongma Motha, tei phai sokpaijak chini advisor committee ni member Sachindra Reang, Talmoni Reang, tei SDM saheb Santi Bazar, Sanjib Chakma, tei borok gwnang chini ata Horendra Reang, tei specially hambai yapharo 100% ni bisingo bodoi 85% no bwrwi rokni participant, belai bwrwi rok kwrak chini Bru Songrongma Motha ni bisingo. Karon je kono society ni bini sinimung wngkha bwrwi rok si tisai tongnai. Tabuk oro koijon chwla, obono tabuk Mono Bazar tlang thang khe bole Bru sini bai khe sininai. Bini kono Bru ni traditional kamchwlwi kwrwi, suit kwrwi, risa twijak kwrwi, hai ba. Tagara bwrwi rokni bisingo khoroksa Mono Bazar o thang khe bole Reang bwrwi se. Haino sinijago. Hai ba. Aboni bagwi Jamatia wngthung, Noatia wngthung, Debbarma wngthung, Tripuri wngthung, Reang wngthung, bodima le chini cultural dress bai se chini sinimung. Aboni bagwi tini bo chini bwrwi motha rokno, Bru Songrongma Mothani bwrwi organization rokno, chini president, secretary tei committee ni joto adong tongnai rokno, ang norokno jotono no belai belai khe hambai yapharwi tini kisa kok klok no salai sinai. Hai ba? Je? Abo tini salsa chini society ni bagwi, kaham ni bagwi no, hamya ni bagwi ya. Are ya ba? Chwng chini nijiswo department tongo, nijiswo community tongo, nijiswo chini society tongo, nijiswo chini bhasha tongo, language, kok, nijiswo chini culture tongo. Abono chwng bwskango teibo kuchuk khe tlangnani hwnkha khe chwng kisa kosto ma khlailainai. Bo kosto khlainani bagwino norok tini phailaimani ba, aboni bagwi ang belai kheno hambai yapharo. Chini rajyo sorkar, 2018 ni pore BJP tei IPFT poila sorkar achougo. Sudu Reang dopha ni bagwi simi ya, chini Tiprasa ni joto community tongnai rokno, somaj poti tongnai rokno, somaj titului tongnai rokno, somaj no sorkar belai khe sonman rio, respect rio, belai khe sorkar bo haino somaj poti rokni kok khnao, somaj poti rok bo haino sorkar ni proti o biswas na ragwi no tabuk 6-7 bosor o chwng samung tanglai tongo. 2018 o sorkar phaiwi jotto ni slai, lai thangjak sorkar ni slai, kwbangma sorkar chakha Tripura o, jotto ni slai somaj no sonman rwnai no tabuk ni present government. Saimaya somajpoti rok, puila Tripura ni itihas o somajpoti no honorarium rinai chini tabuk ni present government. Jara somaj no tui tongnai, 2000 taka khlai puila rikha, tabuk Durga Puja ni Osani mwtai ni ter ni swkango cabinet meeting ongmani jora o bo 2000 no tabuk 5000 taka khlai sinai. Kebo khlai kha. Tini Bru Songrongma Motha ni somajpoti rok bo haino oboni scope no mannai. Tei kaisa hwnkha khe kisa clause change khlai kha. 2000 taka riphuro kwbangma controversy wngkha. Baksa government employee retirement wngbaiwi somajpoti chanai bo tongo. Bo pensioner ni scheme bo nawi tongo hwnkha khe, yang somajpoti ni honorarium bo nanani hwnkha khe, aphro kisa controversy hai wnglai thangkha. Tabuk abono clear khlai rikha je kaisa somajpoti bo retirement phano wngwi mano, hai khe ba, tmai hin, unemployed phano wngwi mano, bono anyhow government ni je scheme declaration khlai thani o bono anyhow bono o scheme no pusok rwnani bagwi a clause tabuk change khlaijak kha. Tabuk joto somajpoti sorkar ni kormochari wngwi retirement wngbai phano borok tabuk somajpoti chakhang kha khe somajpoti ni 5000 taka khai honorarium manai. Tabuk sara Tripura o 40 jon somajpoti government ni identify khlaiwi report submit wngkha, 40 jon somajpoti no borok no honorarium rijaknai. Aboni sathe sathe ADC rok bo riwi tongo na, ADC rok bo bodoi, 5000 khlai ri khna, ta bo riwi tongo na saimaya. Jai hok, PTG department, kasingo sai thangkha chini ata khona, ama Horendra Reang, 40 bosor kakha. 40 bosor ni jora bo 2023 no ang PTG department ni montri hisabwi daityo mano chini 2023 ni assembly election paiwi. Ang jokhon PTG department ni daityo manmani loge loge no sudu Tripura ni bagwi simi ya, Bharat borso ni bisingo joto PVTG tongnai group ba PVTG tongnai department ni community rok ni bagwi bo haino Bharat sorkar kaisa rules, kaisa policy khlaikha, chwng every state no 40 bosor no Government of India, hai khe ba Tribal Welfare Department ni hoite fund rohoro every state o PTG department tongnai rok no. O fund manmani pore borok o community ni bagwi borok department, PVTG department no samung tango. Taklai hwnkha khe 2023 o tamo khlaikha, desh ni Pradhan Mantri Narendra Modi ji Lok Sabha election 24 ni swkang drobo. Lok Sabha election ni swkang drobo tamo khlaikha, tabuk central ni not a single rupees age rohormani hai tabuk rohorliya. Abo department no tamo khlaikha, Pradhan Mantri ni bumung twi khlaiwi PM JANMAN scheme sramkha. PM JANMAN ni scheme twi every state ni 11 ta doptor, component department jara tongnai rok borok samung tangnai. Tripura ni itihas o PVTG manoi obo hai samung chung chini mokol wo nuh ya kho. PM JANMAN ong bai ye tabuk o scheme, o project, o development ni samung chini PVTG Reang Community Habitation Area wo o samung tangjagwi tongo. Tamo tamo samung tangjagwi tong 11 component department. Nini Education Department tongo, Social Welfare Department tongo, Power Department tongo, PWD Department tongo, Water Resource, DWS Department, Health Department, nini obo hai khaiwi prai 11 department tabuk PVTG ni department ni samung tangwi tongo. Ang kha khlaio as a department ni minister hisabwi, chwng prottek bosoro chwng je fund mano, 40 bosor lai thangjak tgo. Je department ni bagwi chwng samung tangnani fund mano, o fund saboni bagwi? Only for jara needy, hai khe ba jara eligible, jara beneficiary borok ni bagwi. Development ni purpose o. Kintu tamo o middleman to officer kisu percentage commission chao, neta rok kisu percentage kwchangma jao commission chao. Last mile hai khe ba last beneficiary ni thani o sogwi te sogwi te no 100 taka phai kha hwnkhe 30 taka thangwi sogwi o. 100 taka sothik bhabe sogwi o. Hwnkhe obono rectification khlaiwi Obono Government of India bo uansukha tamo, ang koti koti rang rohormani abo public ni sathe abo sothik bhabe implementing ong ya. So, abono tabuk rectification khlai policy no teisa modification khlai for 3 years ni bagwi PM JANMAN scheme launch khlaikha. Abo chini Pradhan Mantri bono nijeno bo o scheme no bo launch khlaikha bini presence o. Abo bodoi Jharkhand ni kono ekta jaga o tongwi 2024 ni Lok Sabha election swkango no bo abo launch khlai. Tabuk Tripura o chwng PM JANMAN wngwi tamo tamo benefit chwng mankha? Abo se proshno ereba. Lai thangjak 2 years, haiba 2.5 years, haiba 3 years katei katei yo. Chwng tamo tamo scheme mankha hwnkha khe tabuk PM JANMAN ni bising twiwi chini number one hwnkha khe jara pakka nok beneficiary. Prottek bosoro PM JANMAN wngnani swkango kuno bosoro phano 500 beneficiary chwng sanction rwui maya kho. PTG ni department ni itihas o jara pakka nok manai rok sabo hwnkha khe o DLC member ni buphayong, DLC member ni bwta, DLC member ni relative, DLC member ni bini, twmai hin gana gani tongnai rok, obo hai mang se. Jara kwrwi rok hwnkha khe BPL category ni jara general family rok hwnkha khe borok khe deprive. Borok khe maya no maya. Taklai o PM JANMAN jokhon launch ongpaimani pore tabuk se porjonto 17,216 poribar no chwng already borok ni account o, family, beneficiary ni account o chwng already benefit chwng rwi rohorkha. Tabuk chini yago record phaikha 15,584 poribar. Borok already nok ni samung borok already completed ongkha, nok kwtal bo borok hapkha. 15,584 family. Within 2 years ni bisingo. Hingkhe tabuk PM JANMAN scheme phaimani de labh ongkha na loss ongkha? Age bo bwswk, protek bosoro 200, 250, 300, kintu general jara kwrwi rok borok manya. Sara Tripura o 17,216 poribar ni account o already rang thangkha. First kisti, second kisti, third kisti khlaiwi already rang sogwi paikha, 2.5 lakh khlaiwi aboni scheme. Tabuk general chwng PM Awas Yojana aboni scheme o bwswk only 1.5 lakh. 1.5 lakh wngkha le. 1.5 lakh. Kintu PTG ni bagwi wngkha khe special khlaiwi 2.5 lakh taka bai no borok no nok tangnani bagwi o scheme rwjak kha. Baksa tamo khlai, 2.5 lakh taka rang manmani no ekta room ya, tinta room khlai kha baksa baksa. Sat dalai, room increase khlai kha, modification khlai kha, nijini kisu add khlai. Anyway, tokhono chwng